Kila ni sega ni yawa na noda vakasama mai na macawa sa oti, macawa bibi eda lako curuma. Eda vakananuma saka tiko kina na noda vanua e dua na tiki ni siga bibi, 55 ni yabaki ni noda tu galala. Na vanua o Viti, noda matanitu. Eda goleva na kena soqo eso meda marautaka kina na siga oya. Ka vaka kina na noda vakananuma tale ga na 190 na yabaki ni kena cabe mai na rarama ena matasawa mai Mataiapusi, mai Lakeba, ena vanua vakaturaga o Lau. Da vakavinavinaka ni sa 190. Ni da vakananuma tiko na rua na gauna bibi ya, au nuitaka ni rawa tale ga ni da na vukei meda vakasamataka na ka eda rawa ni cakava me laveti cake tiko kina na vanua eda sa kila ni sa levu na dredre sa basika. A cava eda rawa ni cakava? Cava eda rawa ni vakaitavi kina ena kena sasagataki me laveti cake na noda vanua? Au a vakaitavi tiko ena yakavi ni macawa sa oti. Au a vakaraitaka tiko na ka e cavuta na daunisame, na Same 34, na tikina e 13. O ira era laveta cake, o ira era vueta cake na matanitu, o ira na yalododonu. Sega ni vakatau tiko na ilavo, sega ni vakatau na koroi, sega ni vakatau na itutu. Ena vakatau tiko na nodra bula tamata yalododonu, na kena laveti cake. Ni da vakananuma tiko na 55 na yabaki noda tu galala, au nuitaka ni na vakadaberi saka tu i kea na noda vakasama. Da sa toso tale qo ki na dua na 55. Sa kena dua tale na yabaki me yacova ni da na qai butuka yani na ika-56 na yabaki. A cava da rawa ni cakava me laveti kina? Sa rauta vakavinaka tiko beka na noda vuku, sa rauta vakavinaka na veika eda kila, sa rauta vakavinaka beka na veika eda rawata. Kaya tiko na iVola Tabu, o ira ga era na vueta cake na matanitu. Same 34:13, vaka au sa cavuta oti. O ira na tamata yalododonu. Kena ibalebale era rerevaka na Kalou, era tutaka na loma ni Kalou me vakayacori ena vanua oqo. Da veisematitaka saka tiko ni sa qase sara na lotu eda lewena. Sa yabaki 190. Au nuitaka ni da sa toso tiko yani, da vakananuma tale tiko ga ni sa gauna vou ni toso eda sa lako curuma tiko. A cava eda rawa ni cakava? Na iwalewale cava eda rawa ni muria? Na cava eda rawa ni vakaiyautaki keda kina ni da curuma tiko yani na gauna bolebole ni veisau sa tu e matada? Sega ni gauna rawarawa. Da vakavinavinaka ni sa rawa ni gauna vinaka tale ga me dikevi koya kina na tamata vakabauta. Na tamata vakabauta, au kaya tale, na tamata vakabauta. E vakabauta tiko e dua na Kalou, e vakabauta tiko e dua na ka bula, e vakabauta tiko e dua na ka levu, e vakabauta tiko e dua e tu e ligana na lewa ni veika kece ga e tu ena ruku ni matanisiga oqo. Sa gauna vinaka meda dikevi keda. Dua na tikina bibi e dusia tiko vei keda na noda lesoni ena mataka nikua. Lesoni saka tiko ga ni siga nidai, na Juta, ena tikina e 1 ki na tikina e 13. E tikina bibi, au cavuta tiko ni tikina bibi na noda lesoni nikua, baleta e vakaraitaka saka tiko kina na daunivolavola na inaki e vola kina o koya na ivola oqo. Ka tiko vaqo na tikina e 3, da rogoca. Oi kemudou sa lomani, niu a gadreva taumada meu vola vei kemudou na veika me baleta na bula, o koya sa noda kece ga. Sa qai rawai au na gagadre meu volavola ka vakaroti kemudou mo dou gumatua sara me maroroya na vakabauta ka soli e liu vei ira sa lotu. Sa kena ibalebale e dua na veisau ni vakanananu, sega ni veisau ni vakanananu ga vakatamata. Na veisau ni vakanananu ka cakacaka kina na kaukauwa ni Yalo Tabu me vola ko Juta na ivola oqo. Au vakasamataka tiko na veika e vola o koya, na titobu ni veika e vola na turaga oqo. E rai lesu, e rai ki liu ena gauna e vola tiko kina o koya na ivola oqo. E rai lesu, e rai tale ga ki liu. Ko vakabauta ni volavola tiko o Juta, sa raica rawa tiko mai o koya na gauna eda sa donumaka tiko nikua. Ka tiko vaqo o koya, mo dou gumatua sara, mo dou maroroya na vakabauta. Au tovolea meu goleva na ibalebale ni vosa oqo na gumatua se na contend, ena vosa vavalagi se na vosa vakaperitania, na qati se na noda sasaga vakaukauwa me rawati na qaqa. Ni kaya tiko vaqo o Juta, mo dou gumatua sara, mo dou qati, mo dou sasaga vakaukauwa sara me rawati na qaqa. Tovolea tale ga meu vakacakulea na kena vakadewa vakaKirisi. E sega ni dua na ivalu wale ga. Ke bale na sasaga kei na qati, e sega ni dua na ka wale ga vakayago e vakayagataki kina na liga, na yava, na mata. Qo e dua tale ga na ivalu titobu vakayalo. Ka okati tale ga kina na kena tovolei me bulataki na ivakarau bibi eso me rawa ni sotavi kina na gauna e lako curumi. Kerea meda taura vakavinaka na ka au vakadewataka saka tiko nikua. Baleta ni dua na kena vosa e dau tukuni vaqo, me walk the talk. Na noda cakacakataka ka matanataka sara ga na veika eda cavuta, eda tukuna, me rawa ni mana kina, mana kina na veika eda gadreva meda vakadewataka. Me gaunisala tale ga ni nodra malele ka veisau ko ira era bula veimaliwai kaya, eda bula veimaliwai kaya na gauna oqo. Na vosa saka tale ga oqo na gumatua sara. E tukuna tale toka ga na cakacaka vakaukauwa ko sotavi kina na mosi. E sega ni dua na mosi wale ga. E sotavi kina na dra, na buno, na mosi vakaitamera. E sega ni dua na mosi wale ga ni cula iko ga e dua na icula o sa kaya, liu. Sega. Qo e sotavi kina, e okati kina na nona soli bula e dua, nona solia taucoko na yalona ka veitalia ga na dredre e lako curumi. Me rawa ni tutaki tiko ga kina, maroroi tiko kina na vakabauta koya e tukuni tiko mai na noda lesoni ena mataka nikua. Kena ibalebale, ni cavuta tiko o Juta na vakasama oqo ena ivakarau ni volavola e vola o Juta. Koya na qati, na sasaga vakaukauwa e sotavi kina na mosi, na tagi, na buno, na rarawa, me vaka sa mai sotava oti ko Karisito. E sega ni dua na ka ni gauna wale ga. E sega ni dua na gauna wale ga e sotavi kina. E ka ni bula taucoko ena sotava tiko kina e dua na tamata lotu, dua na tamata vakabauta vaKarisito. Da dikeva mada na itukutuku ya. E tu evei na ivakarau ni noda vakacabori keda? Ni da gadreva, ni gadreva tiko na iVola Tabu, ni kaya tiko vaqo, me maroroi, mo dou gumatua sara me maroroi na vakabauta. E vakaevei sara mada kevaka e vakarautaki na kaukauwa eda solia me maroroi kina na vakabauta? E vica beka na pasede? Ke tiko e dua na ivakarau e vuravura me vakarautaki kina na levu ni nomu kaukauwa kei na nomu igauna ni ko vinakata mo maroroi na vakabauta, e vica beka na pasede? Kena ibalebale e sega ni o koya wale ga na noda lako tiko mai lotu. Sega. E sega ni o koya wale ga na nomu vakabauta e dua na Kalou. Sega. Sega wale ga ni o koya. Ni cavuti saka tiko na veitikina oqo, sa via dusia na bibi ni vakabauta e kaya tiko ko Juta. Me maroroi. E sega ni ka lailai na kaukauwa e vinakata tiko ko Juta me da vakaukauwataki kina me maroroi kina na vakabauta. E dua na ivalu levu sa kaya tiko mai cake, e dua na ivalu levu. E ivalu vakayalo ka gadrevi me maroroi tiko kina, e dua na ka vinaka tiko kina. Sau levu, sega ni sau lailai. E sega ni betena nomu lai yadrava tu e dua na vale, e sega ni dua na ka e tu kina, sega. Ni cavuti saka tiko na vakasama oqo, e vakaraitaka tiko ko Juta na bibi ni noda gumatua sara. Au sa cavuta tiko mai cake na ibalebale ni gumatua sara. Me da maroroya na vakabauta oqo. Me da yadrava, me yadravi na kena maroroi na vakabauta oqo. Au kaya tiko, sa 199, 190 na yabaki eda sa lako sivita mai na 1835 me yacova mai oqo. Kevaka era duri cake tale mai ko ira na lewe ni lotu Wesele era kauta mai na rarama ki vuravura, cava beka era na kaya? Au kaya ga, ena marautaka beka se na turu na wai ni matadra era sa raica na vanua sa da tu kina na gauna nikua? Au sega ni kaya dua na ka oqo me da beci keda kina. Au via kaya saka tiko ga na inaki ni nona vola ko Juta, baleta ni sa tiko oti na ka e vinakata me vola o koya. Vakasauri, qai votu mai vua na gagadre nona vinakata me vola o koya na itukutuku oqo. Vei ira a volavola tiko kina, dou gumatua sara mo dou maroroya. Au kerea me da taura na vakasama oqo me noda. Kau sa kaya tiko mai cake, au vakabauta ni rai tiko mai ko Juta me vaka ni cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou, o koya sa kila na ka kece ga, sa kila tale ga na veika sa bera, sa raica rawa tiko mai na Kalou na ka e yaco ena gauna nikua. Baleta eda sa sega ni ikuri ni tamata. Eda sa ivota mate ena vuku i Karisito. Kevaka o mani mate ni ko taura matua na vakabauta. Ko sara ga oqori na ka e via kaya tiko o Juta ena mataka nikua. Ya tale ga na vanua e dabe saka toka kina noda ulutaga. Na kaci me maroroi na vakabauta. The call to defend faith. Na kaci me da maroroya. Sega wale ga ni da maroroya na kena vosa vakaperitania au cavuta tiko mai cake, na nomu defend-taka. Ni ko sa tutaka e dua na ka, tovolea mo vakamacalataka cava na vuna iko tutaka kina e dua na ka. Kakua ni tutaka wale ga baleta ni dua ena saqa tiko mai, e rawarawa sara nomu davo. Tutaka e dua na ka, mo kila tiko na vuna iko tutaka kina e dua na ka. Ke bale ni ko sa maroroya tiko na vakabauta, mo kila tiko na cava na vuna au maroroya kina na vakabauta oqo. Me kakua ni rawarawa kina na noda yavalati. Na yavu ni vunau au na kaya sara toka vaqo, na cava na vuna me maroroi kina na vakabauta. Kaya sara tiko na ulutaga, na kaci me maroroi na vakabauta. Na yavu ni vunau, na cava na vuna me maroroi kina na vakabauta. Na yavu ni vunau oqo na tovolea meu qai laveta cake toka mai kina eso na vakasama me saumi tiko kina na vaka toka na taro, na cava na vuna me maroroi kina na vakabauta. Ia, na vuna me maroroi kina na vakabauta e dusia tiko ga vei keda na noda lesoni e vica na tikina ko na gadreva meu vakadewa toka vei keda na mataka nikua. Ka sa tiko na vakabauta e sega wale ga ni nomu kila na Kalou, se ko kila e dua na ivurevure kaukaua, sega. Oqo na nomu vakadinata se na dina vakalou e tu ena nona vosa, ka ra maroroya e lomadra na tamata lotu dina. Baleta ni toso tiko e dua na isoqosoqo lotu, e dodonu me toso tiko ga ena rarama ni ka ni dina e tu ena vosa ni Kalou. Io, kevaka sa lako tani mai na dina ni vosa ni Kalou, ena yaga me na tarogi, ena yaga me na vaqaqai, ena sega ni rawa ni da na toso tu ga ka sega ni kila na yavu e tutaki kina e dua na ivakarau ena loma ni lotu eda lewe. Oqo na ka, na tikina bibi e vakaraitaka tiko ko Juta. Na vuna me maroroi kina vakabauta. Dusia tu ko koya na tikina e 4. Ni ra sa curu tiko mai, e curu lo tiko mai e dua na mataqali tamata. E dua na mataqali tamata era sa tekivu curu tiko mai. O ira mataqali tamata rerevaki ko bera dau curu lo yani. Na qai kidacala ga era sa tu yasada. E vica tiko na ka e dusia tiko o Juta me vakamacalataki ira kina na mataqali qo. Dua, o ira oqo era sa cudruvi makawa oti, era sa cudruvi tu, era sa cudruvi makawa oti ena vuku ni vakavuvuli vakailasu. Kena ikarua, o ira oqo era sega ni kila na Kalou, wilika na tikina e 4. Era sega ni kila na Kalou, na nodra bula tale ga e sega ni vakalou. Veitalia wale mada ga kevaka iko sarava na veika era cakava, kevaka e yali kina na Kalou. Ia, sa boro wale tu ga, vaka tu ga na ibulubulu boro vulavula. E dua tale ga na ka e basika, o ira na ilala oqo era vakatanitaka na loloma savu ni Kalou. Oqo dua na ka rerevaki. Na noda vakatanitaka na loloma e lomani keda kina e dua. Oi, sa maleka dina na nona bula ya, totoka, au na cakava ga na ka au vinakata meu cakava, baleta ni lomani au tu ga. Oqo sara ga na draki ni bula e vinakata tiko o Juta. Na ka vakadomobula, ni da vakayagataka na loloma ni Kalou me da qai cakava kina na gagadre ca ni toka vakayago ena ka eda vinakata. Me vinaka ka marau kina na yago, e sega ni marautaka na Kalou. Gauna vou eda sa tiko kina. Levu tale ga na gauna vou kei na ka e kauta mai, e vakamacalataka tiko mai o vuravura. E tiko tale ga na kena ivakamacala. Ke bale o ira e defend-taka tiko mai na ka era vinakata me ra tutaka tiko mai. Au nuitaka niu sa kaya tiko mai cake, me da tovolea tale ga me da yavutaka vakavinaka na yavu eda vakabauta, deitaki na noda vakabauta. Baleta me veiraurau. Sega wale ga ni veiraurau, me laurai ni dina tiko na ka eda yavutaka kina na noda vakabauta. Kevaka e sega, sa na dua na vanua dredre eda sa na lako kina. Niu cavuta saka tiko na tikina ya, e qai dreta toka mai o Juta e vica na iyaloyalo mai na iVola Tabu makawa me rawa ni vakamatanataka kina se vakamataliataka kina na ka e sa cavuta oti mai cake o koya. O ira era sega ni kila na Kalou, o ira oqo sa nodra na ivotavota tawamudu ni mate baleta ni ra sa cudruvi. O ira tale ga era vakayagataka vakatani, era vakatanitaka na loloma ni Kalou. Kei ira tale ga era cakitaki Jisu Karisito ni sa i koya ga na noda Turaga. Koya e va na ka oqo sa qai dreta mai ko Juta na iyaloyalo mai na iVola Tabu makawa me vakamatanataka kina na ka e vakamacalataka mai cake. Sa rauta me veisau na ivakarau ni loma i Juta. Baleta ni vinakata sara ga o koya me vola e dua na ka ka sa yaco tu e Viti ena gauna nikua. Noda vuvale, vanua ni cakacaka, veivanua ga eda sa lako kina, sa rairai levu mai, sa rogo levu mai na domo ni veisau ni gauna o koya eda sa lako curuma tiko. Qai rai dreta lesu tiko mai o koya na vakasama ni nodra sa vakabulai oti ko ira na Isireli. Era sa vakabulai mai Ijipita. Era sa kau mai. Era sa vakabulai. Era sa raica na cakacaka mana kece e cakava na Kalou. Na ka e vakaloloma kina, ni ra lesu tiko ga me ra kawa ni tamata domoqa, era sega ni vakabauta na Kalou. Era lesu tiko ga me ra tamata. Era sa raica ni ra takoso mai na Wasa Damudamu. Era raica mai Ijipita ni mokuti ira na Ijipita na Isireli na Kalou ena tini na kuita. Era galala mai ira na tini na kuita. Era takoso mai na Wasa Damudamu. Era butuka mai na Joritani. Era se via dodomo tiko ga ki Ijipita, era tawa vakabauta tiko ga na Kalou. Qo na ka rerevaki. Kemuni na turaga kei na marama, ni da sa raica na ka vinaka e dodonu me da cakava, eda qai sega ni cakava. Qo na ivalavala ca. Ni da sa kila na ka e dodonu me da cakava, oti eda qai sega ni cakava. Same 95 na tikina e 10 kei na tikina e 11. E vakaraitaka toka kina na Kalou na nona lomabibi. 40 na yabaki au a vakamuri ira tu mai kina na noqu tamata, ia na cava? Era qai talaidredre ga e lomadra, ka sa vu ni nodra sega ni rawata me ra curu ki na ivakavakacegu, sa i koya na Kenani, ko a qai vakacurumi ira kina na tamata ko Josua. Kemuni saka na turaga kei na marama, oqo me vakavulici keda ni rawa ni da sa kaya ni da sa sereki oti mai Ijipita, mai na ivesu ni valavala ca, me da qarauna na bula ni noda vinakata me da vakatanitaka na loloma ni Kalou, me da cakava kina na gagadre e lomada. Au kaya tiko sa gauna vou eda sa lako curuma. Sa sega ni gauna rawarawa. Baleta ni na bolei kina na ivakarau ni nomu raica na Kalou, o koya e sega ni rairai vata kei na kena veisaqasaqa ki na ka o iko raica. Baleta ni da tamata eda bula tiko na vuravura vakayago. E dau dodomo na matada ni da raica na ka, dodomo na daligada ni da raica na ka. Ia ni da qarava tiko na vuravura na Kalou e sega ni rairai. Koya ena yaga me da na tovolea me da na vakadeitaka na yavu eda vakabauta kina na Kalou oqo. Me da kila na veika sa cakava oti na Kalou ena vukuda. Io, me da qai vakadeitaka kina na noda vakabauta. Ka sega ni vakataki ira na Isireli ni ra sa kila. Ia era qai lesu tiko ga me ra cakava na ivalavala ca, era qarava na kalou tani, era veidauci. Cava tale na ka era cakava? E sega ni marautaka kina na Kalou. Dua na iwase levu ni tamata era lako mai Ijipita, e vakarusai ira ga na Kalou ena vanua liwa. Via vakaraitaka tiko o Juta. Sega wale ga ni via vakaraitaka tiko o Juta na ca. E via vakaraitaka tale tiko o Juta na isau ni valavala ca ena yacova e dua na tamata kevaka e sega ni cakava na ka vinaka. Se maroroya na vakabauta e vinakata tiko o Juta me maroroi. Dreta tale toka mai o koya na vakasama. Lesu tale ga na nona vakasama ki Sotoma vata kei Komora. E dreta tale ga mai o Juta na vakasama oqo. Da sa sega tale ga ni mataboko kina na veika sa yaco e vuravura. Sa yaco na noda vanua. Eda kila taucoko na italanoa ki Sotoma kei Komora. Na Vakatekivu wase e 13, tikina e 10, e vakamacalataki na vanua oqo ni sa dua na vanua totoka, sa vaka na were ni Kalou. Vakatekivu wase 19, oti ga e vica na wase, vakalutuma na Kalou na sulifure kei na bukawaqa me via tukuna kina ki vuravura na Kalou ni valavala ca e sega ni tu rawa e matana. Sega ni dua na tamata me tu ena mata ni Kalou me qai cakava tiko na ivalavala ca. Au kila ni matata tu vei keda na ka era cakava ira mai Sotoma kei Komora. Vakalekaleka sara na bula ni veidauci. Na nodra veidomoni vakayago vata na tagane kei na tagane. Ni saka na tubutubu, tama kei na tina, au nuitaka ni da na yadravi ira vinaka na luveda, tukuna tiko vei ira ni o koya tagane. De ko na tarogi ni veiveisautaka o koya na ka e bulia koya kina na Kalou. Kemudou sa na itubutubu, tukuna vua na marama, na nomu goneyalewa, ni o koya e goneyalewa. E buli koya na Kalou me vaka oya. Dina ni ka mai vuravura, na ka era via defendaka. Qo keitou, qo na ka keitou defendaka. Defendaka tiko na ka e vinakata na Kalou me maroroi kina na savasava ni Kalou kei na ka eda vakabauta. Sega ni na laveti cake o Viti ena ilavo, sega ni laveti cake na itutu, e maroroi ka laveti cake na vanua oqo ena nodra bula na tamata yalododonu. Da wilika na Roma na kena wase e 1. Lako sobu na Roma na kena wase e 1. Tukuni toka kina na rerevaki ni bula ni dua na tamata. Sa sega ni vinakata me veisau, sa sega ni vinakata me veisau. Na gauna sa sega ni vinakata kina me veisau, ni sa maleka vua na cakava tiko na ivalavala ca, ka sa qai cakava na Kalou, sa qai vakaukauwataka na yalona me ia na kena levu, me ia na kena levu ni valavala ca e vinakata me cakava. Au nuitaka ni da yacova na gauna oqo. 55 na yabaki ni noda tu galala. 190 ni noda kena yacovi, kena cabeti e Viti na lotu. Au nuitaka ni da na raica tale vakavinaka na noda bula. Eda lomani ira na noda gone era sa veiveisautaka na kedra irairai, kedra ibulibuli. Eda kaya ni da lomani ira, ia na Kalou e cata na ivarau ni dua e vakasalewalewa, dua e tagane via veiyalewa, dua na yalewa via veitagane. Ke sega ni dau vunautaki, au sa kaya tiko yani qo. Matata ko Sotoma kei Komora. Matata sara tu ga. Au nanuma tiko na 2005, e dua na italanoa mai New Orleans. Nodra vakarau sara tu ga me ra cakava e dua na nodra soqo levu, qai waluvu na vanua. Matata na itukutuku e vinakata me vakaraitaka na Kalou. De lakolako ena vakayacora e Viti. Ni sega ni da maroroya na tamata lotu na vakabauta. Ni da sega ni gumatua me da maroroya na vakabauta. Au kaya tiko, keda e veivala tiko vata kei na vuravura kadua. A kena iliuliu na tevoro, na vura kaukauwa ni butobuto, eda veivala tiko. Era na kaya tiko mai na ka e baleti ira. O keda me da kaya tiko na ka e baleti keda, e kacivi keda kina na Kalou. Kaya tiko o Juta, dou gumatua sara mo dou taura matua na vakabauta ka solia e liu vei ira na qase. Nuitaka ni sega wale ga ni da na vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou. Sega wale ga ni koya. Baleta eda rawa ni kaya ni da vakabauta e dua na Kalou, eda volitaka vakarawarawa tiko na loma ni Kalou ena ivakarau ni noda bula. Noda via compromise taka tiko na vosa ni Kalou oqo na ka rerevaki. Rawarawa tu ga noda voli. Rawarawa tu ga ni voli na noda vakabauta ena vuku ni ka e yaco mai. Sa lako yani, laiva me lako yani. Nuitaka ni da na vakadeitaki keda saka tiko ena vuku ni vakasama oya. Tikina e 11 ba. E dreta tale ga mai na qase oqo o Juta na italanoa kei Pelami. Tiko voli mai na Lekutu wase 22 lako ki na, cava yani ki na 25, ki na wase 31. Na italanoa kei Pelami. Na nona leqa na turaga oqo baleta ni sa beca na ivakarua ni Kalou, ni sa raica tu yani o koya na ilavo levu ena solia vua ko Pelaki. Bula vakailavo eda sa tu kina oqo, e? Paula e kaya tiko vei Timoci ni sa vu ni ka ca kece ga na dau lomana na. Jisu kaya tiko vaqo na Maciu na kena wase 6. Sega ni dua na tamata ena qarava rawa e rua na turaga. Sega ni ko qarava rawa na Kalou, ko qai qarava na iyau. O na cata e dua vei rau. Ke o sa via qarava na Kalou, qarava na Kalou. Vakayalo, vakaidina. Ke o sa via gole sa na kadua, vakadeitaka e dua na vanua mo gole kina. Sa vuravura vakaiyau eda sa tiko kina. Vakatakilai koya tiko mai o vuravura ni o koya na kena iyau na ilavo vakataki koya. Au nuitaka ni da na vakadeitaki keda na vakasama oqo. Ka sega ni da na beca na kaukauwa ni Kalou. Ka sega tale ga ni da na vakadukadukalitaka na savasava ni Kalou na noda vakaio vakarawarawa tu ga me da volitaka na noda vakabauta ni sa vaqumi e ligada e dua na ilavo. Oqo na leqa ni Pelaki. E tukuni vei Pelaki, e kacivi koya tiko, sureti koya tiko o Pelaki na tui Moapi. Dou lako mada vei Pelami, dou lai kacivi koya mai, me mai vosa vakacacataki ira mada na Isireli. Baleta ni ra sa rui lelevu. Sa raica rawa tu yani ko Pelami na ilavo ena solia vua na tui qo baleta ni turaga vakailavo. A tukuni vua me kakua ni lako. Qai lako ga. Kakua ni lako vata kei ira qori. A tukuni vua me kakua ni lako. Ia baleta ni sa domona vakalevu o koya na ka ena solia vua ko tu Pelaki. Sa mamada vua, o yau veitalia. A mamada vua na domo ni nona Kalou ko a kacivi koya. Gauna vou eda sa tiko kina. Na cava eda vakabibitaka? Na cava e vakabibitaka na tamata vakabauta edaidai? Na ilavo se na Kalou vakataki koya? Ke sa tarogi o iko edaidai, se vakarautaki e dua na ivakarau me vakarautaki kina na ka lomana, na ilavo se na? O cei e bibi vei rau? Au sega ni kaya oqo ni ca na ilavo. Baleta ni kaya na ilavo, sa ka kece ga na ilavo, na gauna ka kece ga na ilavo. Au nuitaka ni ko sa tauvimate, e rawa ni sauma na nomu milioni me solia tale vei iko e dua na nomu uto. Au nuitaka ni ko na rawa ni sauma na nomu milioni, na nomu rawata na bula tawamudu, baleta e sega ni dua na iyau e tu e vuravura oqo me saumi kina na bula tawamudu, sega. Kila ni talanoa e cavuta ko Jisu ni sa vosavosa yalona tu e dua na turaga, sa lailai na nona ilololo, sa qai vinakata, au mo tara tale e dua noqu lololo. Tara tale dua na noqu lololo. Basuka qo sa qai vakalevutaka, sa qai kaya vaqo, vakacegu yaloqu, ena veiyabaki sa tu mai qo, ko na kana, ko gunu, wele, wele. Na bogi ga ya qai tarogi koya kina na Kalou, tarogi koya e dua na domo. Tamata lialia. Ko sa binia tu na veika oqo me ka ni cava? Vakacava ke sa tarogi na bogi nikua na yalomu? Ena qai nici na ka o sa vakarautaka tu qo. Jisu e kaya tale tiko ga na rerevaki ni noda binia na ka e tu e vuravura oqo me baleti keda. Na iyau kei vuravura, koya kania na sarasara kei veveka. Ke dua na iyau meda binia, meda binia na iyau vakalomalagi, na noda tiko mada ga e vuravura oqo. Baleta o koya e sega ni kania na sarasara kei veveka. Na nomu milioni, na nomu drau, na cava tale, e sega ni sauma na bula tawamudu. Ke sa tarogi na yalomu na siga oqo, ena qai nici na ka oqo. Gumatua sara mo taura matua na vakabauta. Nuitaka ni na taura matua na noda vakabauta. Taura matua sara na vakabauta. Sa solia e liu vei ira na noda qase. Era bolea mai na dredre. Era yaco mai na matasawa mai Lakeba. Sa kila vakamatata tiko mai na dredre ni vanua e tu kina o Viti. Na veikanikani, na iwau, na rerevaki ni kedra irairai, na ulu lelevu. Ia era bolea. Ya na vakabauta. Ka sega ni dua ga na ka lailai sa yaco eda sa vesuka. Ia na gauna vou eda sa lako curuma, meda na qarauna de yavalati ni noda vakabauta. Ka dredre kina meda vakalomavinakataka tiko na Kalou ena gauna bolebole eda sa lako curuma saka tiko. Dre tale ga mai o koya na ivakamacala kei Kora. Tiko voli mai na lekutu. O koya sega ni Livai, ia e bete tale ga, e? O ira na kawa nei Kora. Tiko voli mai na Lekutu wase 16. Na leqa, na leqa na turaga oqo ni a vosa beca o koya na Kalou. Vaka me vakadewataka na kena ivosavosa, iko sa dua na tamata viavia. E vaya na nona ivakarau, vakalekalekataka na ka e kaya. Iko dua na tamata sa viavia. E? Levu na vakagauna eda dau cavuta tu o keda eso na mataqali ni vosa koya. Eda sega ni kila na ka e koto na nona bula e dua eda vosataka. E ga meda na qarauna, de lakolako eda sa vosataka tiko na ka e cakava na Kalou kei na nona bula e dua na tamata. Ni ko sa vosa beca e dua na tamata, qarauna vakavinaka sara, de ko sa vosa beca tiko na Kalou. Baleta ni sa gauna tale ga vakailavo, so na gauna eda curumi keda mai na pride kei na dokadoka. Eda sa veilaveti keda cake. Eda sa raica sobu na nodra bula tale eso ni ra sega ni vakataki keda. Qai vakamatei ira tale ga na nona kawa na Kalou, baleta ni sega ni taleitaka me lako e matana e dua na tamata via vakalevu, dokadoka, e beca na veiliutaki, beci kina na Kalou vakataki koya. Sa yaga kina na tamata yalomalumalumu, matanitu veiliutaki se matanitu cava ga, meda solia tiko na noda cakava na ka vinaka kece eda rawa ni cakava. Sega ni kena ibalebale meda vakarerei ga meda qai caka vinaka. Baleta ni da tamata kacivi, eda tamata vakabauta, eda bula tiko ena dua na matanitu, da cakava na ka vinaka, da masulaki ira na noda veiliutaki. Ia na ka e tukuna na iVola Tabu. Masulaki ira. Baleta na nomu masu ena gata ena yasana ruarua. Ke cakava tiko o koya na ka vinaka, ia na tosoi koya tiko na Kalou me veiliutaki. Ke cakava tiko na ka ca, ia na gata tale ga e dua na yasana na masu ya, ena kila tiko na Kalou na ka me cakava. Masulaka. Na kaci me maroroi na vakabauta. Meda defend-taka na noda vakabauta. Tamata lotu vaKarisito, lotu Wesele e Viti kei Rotuma, tovolea mo tutaka na vakabauta ko iko sa vakabauta kina. Cabe kina na kena rarama na matasawa mai Lakeba. Kaya vaqo o William Cross, sa matanisiga lasulasu sa cila tiko oqo. Io, na matanisiga ga e lako mai Toga, matanisiga. Sa matanisiga dina ka matanisiga dodonu. Ia na Karisito, yavutaki na noda vakabauta. Au nuitaka ni na dina tiko na noda dau vakatusa na noda vakabauta. Au sa vakabauta na Kalou, na Tamada kaukauwa, sa sega ni yalani na nona kaukauwa. Au sa vakabauti Jisu Karisito. Au sa vakabauta na Yalo Tabu. Kakua ni cavuta wale ga me dua na vakatutusa. Vakadeitaka ni sa i koya na vanua e yavutaki kina na nomu vakabauta. Kalou. E bale ko sa vakabauta na Kalou oqo, cakava na ka e vinakata na Kalou oqo. Au kaya tiko, sega ni vakabauta wale ga na nomu lako mai qo mai lotu. Baleta e rawa niu mai lotu, au sega ni cakava tiko na ka e vinakata ni Kalou me vaka na dina ni nona vosa. Taura matua, taura matua, gumatua sara mo dou maroroya na vakabauta ko koya sa soli e liu vei kemudou. Da na qarauna lomada, da Da vakatawa vakavinaka sara lomada, Vakaibalebale wase 4 tikina 23. Dou vakatawa vakavinaka sara lomamudou ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Sa gauna meda yadrava na lomada. Da yadrava na noda bula. Da yadrava na noda vakabauta. Me kakua ni yavalati na dua na gauna ka me dei tiko ga. Baleta ni kacivi keda na Kalou, e sega ni yavavala, e sega ni yavalati na dua na ka, e tudei mai na ivakatekivu, mai na tawamudu ki na tawamudu. Ulutaga, na kaci me maroroi na vakabauta. Yaca saka ni Kalou levu na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakalougatataki keda na Kalou na mataka nikua. Na rarama ni nona vosa.